Vamos a ver, Reven, quién se lleva este tercer combate de la velada del año 3. ¡Primer salto! Vamos a ver si Fernanfloo consigue mantener esa distancia con ese pasito para atrás. Y a ver, Luzu, cuánto agresivo sale. De momento, bastante tranquilo, ¿no? Tanteando un poco el terreno. Sí, de momento Fernan parece que se le toma el ¿eh? Nos lo había dicho hoy Luzu, ¿no? Hemos hablado con él antes del combate, que no iba a salir con mucha energía. Quería ver un poquito cómo se Fernanfloo en el ring. Oye, Fernan, cuidado, Fernan ha salido muy agresivo. Cuidado con Fernan. Yeah. Esto es Black Mirror total. Y encima el estilo de combate que estamos viendo ahora mismo es lo último que me esperaba, porque está siendo Fernanfloo quien está yendo a buscar a Luzu, teniendo la ventaja de alcance. Muy largo el salvadoreño Fernan, Jaime, muy largo y alto. Pero una mantis, sin embargo, es para ser capaz de meterse en esa distancia y ahí, esa izquierda por fuera le ha hecho daño, le ha frenado, Han estado pocos diciendo que son amigos y no para quedarse de los No parece que sean amigos, Uy. Le ha conectado con par. Ha habido una que le ha dado un golpe bajo Fernanfloo a Luzu. No sé si incluso le puede haber llegado a dar en el hígado, porque desde ese momento Luzu no está haciendo nada. Eso no es un golpe bajo, Es decir, para explicar un poco el golpe bajo es a partir es antirreglamentario debajo de la cinturilla, golpe a la línea de flotación. Ahí se está buscando el hígado. Bueno, le está buscando abajo Fernan constantemente. Muy bien, qué bonita derecha cruzada ahora, Qué pedazo Reven de momento de 2 combates y medio que llegamos a la velada. No le paga nada a Fernanfloo las hostias que está dando, O sea, yo le veo y digo, es que no parece, pero mira, se está soltando a Luzu. Chicos, y además es que no bajan el ritmo. Es que solamente estos momentos de impasse es para atacar. O sea, no se mueven, están simplemente intercambiando metrallas. Ahí está Luzu. Otra derecha buena, atacar, viene la derecha de Fernan. Fernan, el salvadoreño, que está intentando ganar este primer asalto. Le queda menos de un minuto. Sorprendente nivel de Fernan, siempre lo decimos. Aquí la gente engaña mucho. No, yo, bueno, entreno un poco, somos amigos, tal. Siempre pasa la misma. Luzu es el que se defiende y contraataca bien en este primer asalto. Reven, que está muy igualado. Sí, yo la verdad pensaba que iba a ser Luzu quien iba a tener un poquito más las riendas del combate, pero estoy viendo a Fernanfloo muy sólido, le está conectando muy bien. Está pasando en el sitio y sobre todo está siendo una pesadilla la derechita, esa cruzada que le mete por encima de la guardia o sea, no levanta lo suficiente. Luzu la mano izquierda y por ahí un poco pesadilla, Esta derecha clarísima, Y le repite la derecha recta en el sitio. Los mejores momentos ahora de salvadoreño. Madre mía. No, un ataque absolutamente decisivo y este round, por ejemplo, es ya con este ataque final clarísimamente por salvadoreño. Sí, yo creo que Fernan se pone 1-0. Yo creo en este primer asalto, si no la lía en los últimos segundos. De momento parece que aguanta bien el primer asalto. Cuidado que recibe el último golpe. Luzu que da la última. La campana. ¡Qué primer asalto hemos tenido! Fernan, buen nivel. Es que estaba claro que aquí. What you say? That you only meant well, 'cause you did. What you say? Golpes que te han llegado bien. Son 3 claros, ganaste 14. Claro, es como que ha recibido 2 claros. Es que te toca la cara dos veces. Con lo que puede haber pasado antes. Con Sami Marina. Sí, seguro que la gente está debatiendo mucho sobre ese combate. Nosotros los precios, nosotros decimos desde el hay 3 jueces de boxeo. Los amigos de boxeo no tengo ninguna idea. Yo me siento aquí, Jaime, y entiendo que es una discusión, pero que no puede ser. Evidentemente tengo más amistad con Sami que con Marina, para que la gente vea al revés que, bueno, tenga algún amigo en el ring y los jueces, pero no sale lo bueno. Pero no como con una particularidad que ninguno puede decir que haya sido sencillo. No puede decir que ha ganado ahora, cuidado, esquivando Fernan. Le hace un poquito el baile de la samba. Yo ahora ya que vamos a combate, yo quería que ganase Sami River en México y no ha ganado. Coño, es que aquí los jueces son 33 profesionales. Apúntele bien. Es muy complicado. Este combate que ya se está empezando a igualar porque Luzu cada vez que conecta Ander te pega es el segundo golpe que ha impactado antes. Es el que le está funcionando ahora. Por ahora. Está claramente. Se tiene que proteger Luzu cuando Fernan va al ataque. Fernan va con todo, Wow, ha habido un momento que parecía que Luzu conseguía llegar a Fernan y ponerle con las piernas, pero Fernan hacía una raya interior antes
casco de Momo y el de Virus. Aquí también. Final round. Fight. Sí, no, para mucho ese tema. Empieza el tercer y último asalto entre Lucio y Fernanfloo. Aquí en la mesa coincide con que van 1-1. Pero recordamos que aquel que toma la decisión. Pero sin embargo, en los otros combates yo no lo veía tan claro. O sea, no sabía, pero sí que parece que el que gane este round va a ganar. Cuidado con Lucio, parece que viene el ataque. Fernan también ahora tiene un poquito más de aire. Fernan, cuidado, conectando los dos ahora. Conectando los dos ahora. Oye, gran tercer combate que estamos viendo también. Creo que la gente esperaba menos de este porque no había tanto pico, pero lo están dando en el ring. Puede pasar, amigos, antes, qué rápido se les ha olvidado. Al segundo 10 Fernan ya le había pegado un Al final tortazo. ya lo dicen, ¿no? Cuando tienes confianza es cuando más fuerte puedes pegar. De hecho, Fernan es que ha salido muy fuerte y yo creo que eso es lo que le Está más cansado, está más cansado, efectivamente. Sí, un abrazo. No te vayas, por favor, Luzu, mi amigo fiel. Madre mía, el abrazo como cuando viene tu madre, Ander, a asomarse. Madre. Sí, creo que si Luzu aprieta un poquito, puede que incluso no lleguemos a ver el final del combate. Hombre, tanto como eso. Pero Reven. Es que veo a Fernan A muy ver, quedan cansado. 2 minutos, Quedan 2 minutos. Luzu, atacando a Luzu, Fernan se defiende. Se defiende el salvadoreño del bilbaíno de momento en este tercer combate de la velada del año. Bueno, nosotros la gente aquí animando a Luzu también, evidentemente. Justo estamos un poquito con el. Sí, perdona, pero con el de Bilbao. Claro, la gente ha dicho evidentemente porque es en España, aunque mucha gente también irá con Fernan. Exacto. Luego si Luzu apelar a Santa. Además te voy a decir una cosa. Muy bien ahí. Los aficionados al boxeo lo que queremos es que vaya todo bien, que sea una buena pelea. Que apoyen a los dos. Efectivamente. Y luego el que gane el mejor. Correcto, chicos. que apoyen a los dos, que es muy importante. Exacto. Recibir el cariño del público de los dos porque es un día muy Y se lo complicado están para ganando. todo el mundo. Escucha, están vacíos, Está vacío, Hay que no no, tienen- no. ahora mismo, vamos, no, hay que Se dar han, una bombona. han vaciado la tanqueta los dos, Ander, No queda gasolina. La bombona de oxígeno. Vamos a ver quién tiene más fuerza en este último minuto. ¿Creéis que es para Luzu ahora mismo? Sí, yo creo que sí. Para mí sí, también. Para mí también está un poquito más cansado, le ha impactado bien. Vamos a ver si ahora tiene ese momento de lucidez, porque ya queda poco para el último ataque, por si hubiera alguna duda en las cartulinas. Sí, tiene que se jugar. descarte. Le veo cansado también a Luzu, podría ser el momento de Fernan Sí, Floo. Fernan quizás ha reservado algo, Fernan quizás está con modo reserva, Ander, para la última traca. Vamos a ver, Fernan, ¿a dónde va? Cuidado, mía, el golpe que se acaba de comer. El golpe que se acaba de comer. qué Fernan bien. sigue recibiendo. Recibe a Luzu también. Tiene Fernan abajo. Qué bonito giro ha hecho Luzu para meter una derecha ahí entre la guardia, que estaba bien armadita la guardia de Fernan, pero le ha entrado muy bien. Yo creo por primera vez en lo que llevamos de velada, que este combate tiene dueño y es el del calzón naranja. Pues parece, según Jaime Ugarte, que va a ganar Creo. Luzu. Ya veremos lo que nos dicen los jueces. Quedan 7 segundos. Fernan viene al ataque. Esto se va a terminar. ¡Qué combatazo hemos vivido, Reven! ¡Se acaba! ¡Último golpe! ¡Suena la campanilla! Muy bien, ahí está el abrazo. ¡Qué día tan especial debe ser para los Reven! Acaban de vivir algo inolvidable, es un momento histórico y creo que es el combate en el que ambos han acabado más cansados. Les he visto completamente Muy vaciados. fundidos. Cómo me alegro por Luzu, que ha podido terminar el combate. Esa espinita clavada, gane o pierda Ander, ya ha salido. Ya ha completado la velada del año a full, Ander. Además, yo creo que habrá tenido algo. Del tercer combate de la velada del año 3 es el ganador es la esquina roja, Fernan.